Halló. Já, er að vegar? Já. Sæll og blessaður, Siggi Sörensen hérna í útvarpi 43 og þú ert í beinni? Já, blessaður. Hvernig hitti á þig? Bara fínt. En ekki? Jú, jú. Menn bara taka þér rólega? Ég bara slappa af hérna heima. Já, það þarf að gera það líka. Hvað segir þið? Það þarf að gera það líka. Já, það þarf að slappa af líka. Já. En hérna... Ég ætla nú aðeins bara að heyri þér, þú ert náttúrulega búin að, það náttúrulega komið þetta landsleikja frí og þú ert nú búin að vera í töluvert lengra frí, þannig að þú ert ekki búin að ná að spila fótbolta hvað í næstu mánuð? Já, það eru nokkuð margir dagar allavega hana. Já. Og það var ég búin að fá góða kvíld. Já, já. Og var þetta langþráð kvíld, það var náttúrulega álag á stjörnuliðinu hana mitt nótt? Nei, það var nú ekki svo ég hafði eitthvað drosalega náhuga að fara í ykkur að 20 daga í kvíld en hérna en það kannski eina jákvæði vita maður sér kallar hana endur hlaða líkamann Já, akkurat og þú fegst þarna þitt seinna rauðaspjaldi í sumar á stjörnuvellinum og það atvík náttúrulega kannski dóldi umdelt og svo ekkert að þurfa að taka tveggjaleikja bann fyrir svoleiðis brot Já, það náttúrulega þetta, já, það mjög svekkjandi að fá tvo leiki á þetta, sem sagt, aðtökan í leiknum, sko, ég, hérna, náttúrulega í leiknum, svo, þá hélt ég alveg pottið til að hafði tekið boltan, en náttúrulega það var ekki alveg 100% viss, þess ég að þegar maður sér þetta í sjómarspunni þegar maður kemur setna heim kvöldi, sko, þá, hérna, þá er þetta náttúrulega bara della að gefa mig guldspjaldi fyrir þetta og eiginlega líka fyrra guldspjaldi þetta voru einu brotiminn í leiknum eða einu brotiminn þetta brotið þetta einu sinna mér í leiknum þannig að hérna þetta var virkilega ódýst Já, akkurat og kannski dómar að taka eitthvað harðar á þér Ég veit það ekki Nei, ég veit það ekki. Það væri náttúrulega aðsnaðlegt að taka eitthvað leikmenn fyrir, en hérna, ég hef enga trú á því, en hérna, eins og ég segi, þetta var náttúrulega, þetta var allavega í ódýruna læginu. Já, akkurat. En þú hefur þá verið upp í stúku í síðustu tveim leikjum, horfðir á að liði tapa fyrir Breiðablik mikilvæg leik, en komið tilbaka þarna í Keflavík? Já, alveg rétt, þetta var, þetta eins og segja, þetta alltaf leikunum út í Breiðablik, þetta lít ákvæðlega út hérna allavega í þegar menn fór inn í hálfleik, en hérna síðan, hérna, já bara eftir tapi, þá var náttúrulega voru við komin með, hérna Breiðablik alveg í baki á okkur og hérna á töflinni, sko og þetta leit ekki þannig sem við erum út þetta leit svo út fyrir fyrstum að hafa virkilega mikið fyrir því að reyna að ná þessu hörfusætti Já En síðan bara í næstu umferðarna á móti kefla, ég kom alltaf að breyti þetta allt aftur, sko. Já, já. Þannig að, hérna, þannig að þetta verður þælið fyrir okkur bæði F.A. og breyðarblikir að misti þessi og, hérna, við vinnum kefla, ég kannan, við núna eins og séu jafnir F.A. og við erum bara í góða möguleika og ef við náum þessu Evrópusæti í lók tífumli, þá er eins og séu, þá er þetta bara frábært tífumli sér okkur, kannski fyrir utan náttúrulega að tapa þessum. Sem hann að byggja leik. Já, já, akkurat og gengið í sumar eins og talar þið voru náttúrulega í titilbaráttu alveg langt fram eftir sumri og svo kom svona smá hiksti í kringum en hann byggarústileik. Já, og þess að segja þetta, við erum búin að vera svolítið svona hjá okkur í sumar, sko, við erum ekkert að spila allar 90 mínútur og hérna ef við værum búin að vera með einbeitingu að hverju einustu mínútu sem við spila í sumar, þá hugsi ég að við værum allavega nær káir en við erum núna þannig að við erum búin að vera svolítið klaufar í sumar sko. Já, en þið sýndu það kannski þarna í þessum leikjum gegn káir og FA á stutta tímabilja á tölum mennum að stjarnan væri bara sterkasta lið landsins og þannig að þið er nú búin að sýna ansi samt góða takta samt í sumar Nú dasta þess út nú heyri ég ekki dýr Já, þannig að með bygg tífambilsins þegar þið lögðu KR og FH hann með stötu millibili Já Þá voru menn að tala að þið væru besta liða á landinu og þannig að þið eru búin að sýna flotta takta í sumar Já
Ég veit nú ekki alveg með hvort þessum besta lið á landinu en eins og ég segi, við gerum allan að þá kröfum við til sjálf okkar að, hérna, að við ættum að vera eitt af fjóru bestu liðunum á landinu og, hérna, og það eins og ég segi, við erum á þessu róli sem við viljum með helst vera á, sko. Þannig eins og ég segi, við vítum alltaf sjálf, við vítum að við erum með góðan hóp og hérna, þetta að virka vel hjá okkur, þannig að hérna, það bara að halda þessu út og ég hef ekki verið með síðust árin, maður hefur heist að stjarnan búin að vera svolítið klaufa svona á lokasprestinum og svona, þannig að bara halda þetta út núna og ná þessu Evrópusæti, ég skipti við öll. Já, en eru þið búin að leggja titilbaráttuna á hilluna? Já, við erum allavega ekki mikið að spá í því, sko, það er við ætlum alltaf bara einbytt okkur að klára þessu, við erum eiginlega einbytt okkur meira að Evrópusætinu, en þá það eins og ég segi, þeir eru allir verulega mistið þessu ef við erum alltaf að klúra þessu núna. Já. Þannig að við erum eins og ég segi, við erum ekki að spá í það, við erum að spá í að reyna að enda í eitt og fyrir eftir sætunum. Já, akkurat, en Stjarnan var, hafði möguleika á því að koma með fyrsta stóra bikarinn í knattspyrnu kalla í bikarúrslaleiknum annað ári í röð. Það var hrikalega svekkjandi fyrir Garðabæinn að ná ekki að landa honum. Já, ég hugsa að þetta hefur verið meira svekkjandi núna en það var í fyrra af því að sérstaklega bara af því að við erum eins og segja, við erum með betra líf enn fram og hérna vorum með leikinn í höndunum okkur tvisa sinnum og náum einhvern veginn okkur merkilegan hátt að klúra þessu í bæði skiptin í leiknum skilur og hérna það gerir þetta bara ekstra sárt. Já. En það er eins og ég segi, það ætlum maður bara verið ekki að takkina byggir á næsta ári. Já, það kemur alltaf ár eftir þetta ár en þú fórst þarna út af á hvað áttuðustu og fjórðu mínútu cirka bát. Já, eitthvað svo lis. Það voru margir svona sem settu svona stór spurningamerki við þá skiptingu, þú hefði viljað sigla þessu heim? Já, ég náttúrulega einu sem ég veit bara að ég hefði náttúrulega viljað klára leikinn, þannig að það er, en eins og ég segi, Logi náttúrulega, ég treysti fullkomlega og lofa, Logi er búin að vera að gera frábæra hluti hérna í Garðabæinn og hann veit alveg hvað hann að gera, þannig að ég ætla ekki þetta, hérna, ég ætla ekki þetta að fara að blanda mér inn í það, ég, hérna, við viljum allir klára leikið hann en nú ég veit hvað hann er að gera og ég er full að trú að lofa. Já, akkurat, en hvernig er annars formið hjá þér? Náttúrulega kallin að vera eldri með hverju árinu er það ennþá í öflugu standi? Já, svona, já maður er ágætið standi en náttúrulega eins og ég segi, maður er að finna fyrir en maður er eldast og það er ekki alveg mikið sprengikraftur og allt þetta sem að maður var þegar maður var ungur, það finnur fyrir því að það ræðis að dragast úr þessu. Já. En þú ert 90 mínútur maður? Já, ég held það. Já. Ég var einmitt að ræða við gamla þjálfarinn Willum Þór. Já. Það nú kannski búið að vera svona smá spurt hvort að hérna, þú værir í nægilega góðu formi og hann talaði að tímabili hjá KR þegar þið eru Íslandsmeistarar þá var hann spurður sömu spurningar og þetta kannski bara tengið svona að vaxtalaginu á þér. Já, ég er náttúrulega hættur að hérna, kippa mér upp við þessu hvort maður sé í formi eða ekki formi ef ég væri ekki formi og er búin að fá að heyra það í þessi, já, sennilega í 10 ári þá held ég að ég hefði aldrei getað afrikað þessum að maður hefur afrikað í fótbolta öll þessi ári maður væri ekki formið þannig að ég held að fólk verður bara treysta því að ég í ágætis formi og hérna, það alveg rétti að ég held ég sem með eitthvað svona líka spikingu sem þetta lítur út fyrir að maður er ekki í góðu formi en hérna, eins og ég segi ég maður er hálf þreyttur á þessari umræð þannig að hérna, ég hættur að spá í þessu og hættur að geta mjög þessu. Já, hann Willum kom inn á það, hann prentaði bara út 40% í höfður, 10% og hann talaði að þú væri með þriðju hæstu þoltölu sem hann hefur nokkuð tíma mælt á sínu ferli. Já, það getur vel verið. Já. Þannig að hérna,
eins og ég segi, ég, það svo mikið talað ég er hættur að spá í þessu og hérna, ég veit nákvæmlega hvernig mér líður bestin á vellinum og hérna, spá ekki mikið öðru. Nei, nei, akkurat, en hvernig hefur verið að koma heim og snúa aftur í íslenska boltan? Það bara frábært. Það hérna, ég segi, ég náttúrulega vissi að þessari stemningu og gleðinni í stjörninni og það þannig, í þannig liði fíla ég með best og hérna, spila besta fótbolta í góðum félagskap og góðri stemningu. Þannig að hérna, stjarnan, já, var náttúrulega auðvægt val fyrir mig, skiluru, en hérna, aðalatri eru bara okkur líður vel fjölskyldanina og hérna, strákarnir mínir sátt fyrir að vera komin heim og kynnast félögum hérna í Garðabænum og hérna, þannig að þegar þeim líður vel, þá líður manni sjálfur vel. Já, já, akkurat, en svona standardin á Pepsi-deildinni frá því að fóst út og kemur tilbaka, hvernig hefur hann breyst? Herðu, ég veit ekki hvort hann hefur breyst eitthvað en væntalega hefur deildin orðið aðeins betri en allavega eftir ég kom heim þá víkenni alveg sjálfur að ég held að deildin væri ekki svona öflug eins og hún er og eiginlega bara hérna var að svíkja svolítið sjálfan því að ég held ég hafi ekki tekið svo nóg alvarlega eftir ég kom heim í byrjun en hérna er þannig sem búin að áttum á því að deildin hérna heima er bara virkilega öflug og hérna maður verður bara að vera gjössamlega á tánum og 100% þess að svo maður bara eiginlega lítið gilla út þannig að hérna maður svona eiginlega búin að áttast sig á því núna þannig að hérna en hérna ég, já enda fyrst mér enda líður mér orðið miklu betra á vellinum en ég gerði fyrstu tíu leikina eitthvað svolíðis akkurat en hérna ef við hoppum aðeins í eitt annamál það málana í Nóri síðustu vikur það nú ansi sérstætt dómsmál sem er það ekki yfir umbósmanninum Solbakkan og Valrenga Gunnarsson Sagan Jó, hann alltaf var að dæma yfir einhverjum fimm einstaklingum hann í Nóri sem að voru sem sagt, voru inn í þessum hann félagsskiptum frá Stabæk yfir í Vólerenga og sem var alltaf að mínum að þetta kól ólöglegt þannig að hérna þetta er eins og ég segi, þetta er hundleilegt mál sem að er búið að vera núna í 2.5 ár eitthvað svo leis Akkurat, en svona í grunninn þá snýst þetta náttúrulega að Stabæk seldi þig á undirverði og er talið að hafa falið einhverja greiðslur þannig að franska liðið myndi ekki fá sína prósentu. Já, þetta er einhvern megin þannig. Ég var náttúrulega seldur á einhverja smá auðra, þannig að mér hefur komað gatt há í fótbolta. Já. Og síðan var eitthvað eins og ég segi 15-16 að strákur seldur á eitthvað, ég man ekki hvað var 90 miljónir íslenskar eitthvað frá lis, menn ég var seldur á 20 miljónir þannig að hann eins og ég segi það þarf ekki að vera með þrósalega klókur í haustundinu að það er eitthvað gruggur til þetta akkurat, en hvernig er að þannig að það er bara eins og ég segi maður er bara að vona til þetta klárist sem fyrst þetta mál og þannig að maður getur svona eiginlega fara að hægt að spá í þessu því maður náttúrulega eins og ég segi ég ennþá að kíkja á norsku fjölmiðlana og náttúrulega lesa fréttir og svona sem við gerist í Nóri og þetta maður er ennþá að hérna, lesa svona leiðindar greinar þetta mál og myndir að mér hérna, í forsíum og eitthvað svona þannig að Þetta er svolítið leiðilegt. Já, og leiðilegt að þitt nafn skuli dragast svona inn í miðtepil á þessar umröðu. Já, sjálfsögðu það náttúrulega leiðilegt og það líka, maður búin að lesa, maður hefur ekkit komin eitt sjálfur vel út úr þessu réttarhöldum, svona með það sem að vitni, eða mörg vitni hafa verið að segja í réttinum. Það eru allir að reyna að verja alla skiluru og það pittnar á mér að ég
já, það tala bara illa mig og reynt að gera rosalega lítið mér sem fótboltamanni og reyna já, eina svolítið eyðileggja bara svolítið mitt orðspor hérna í Noregi bara til það einhverju menn sleppa við að fá að borga einhverju smá sekt Já, akkurat og þetta kannski svolítið leiðilegt Já, og það kannski eina vörn þessara manna eins og kemur inn og það svona að gera sem minnst úr þér og þínum hæfileikum að þú hafir ekkert verið meira virðið á þessum tíma sem náttúrulega kannski bölvu þvæla og hafstóða að væri Já, allavega já, miðað við svona mörk og stóðsendingar og svona á þessum tíma þegar ég var seldur þá náttúrulega hérna eins og ég segi og þeir vilja meina ég sé þetta lítið virði þá held ég að sé ekki margir í norsku deildinni meira virði en það þá. Þannig að Akkurat. Eins og ég segi það var það erfitt fyrir liða að selja ykkur að leikmenn og ykkur fyrir eitthvað háðar upp að þess Já, þú því það er ekki svo það ekki svo að séu margir þá að standa sig í norsku deildinni mér er það sem ég hef búin að gera áður en ég var seldur Akkurat En þú fórst sjálfur út og þurftir að setjast í vitnastúkuna eða ekki? Jú, ég fór núna í síðustu viku held ég Já Og hvernig var það og var verið að bauna á einhverju spurningum? Já, það var náttúrulega maður reyndi nú bara að svara bestu getu en það eins og sé að þetta orðið hvað, tvö ári eða eitthvað síðan þetta mál byrjaði þannig að mann voru að lítið en maður reyndi bara að svara bestu getu og reyna bara komast ráðu sem bara sem sagt með það engin meira vesana bakkinu eða eitthvað leiðandi eitthvað svo leys. Já, en ekki líklegt að þetta mál klárast nú bara á næstu vikum? Já, ég hef reyndur ekki hvernig að klárast en hérna ég vona bara að þetta klárast sem fyrst. Já, setja þetta bara í baksýni speilin. Hvað fyrir? Setja þetta bara í baksýni speilin. Já, eða bara hendi sér rusli bara á. Já, og hætt að spá í þetta Já, mér líst vel á það en það hefur verið flott að fá þið inn í íslensku pepsdildina Já, takk fyrir það Fá gæðin hérna aftur í ganga en bara gangi ykkur stjörnumönnum sem best í Evrópubaráttunni og það verður gaman að sjá stjörnuna loksins í Evrópukeppni Já, takk fyrir það Hefur það kælað fyrir spjallið Já, bye Já, þetta var Vegard Páll Gunnarsson